Shalom, oras marihita saluna damang dayanang donga saha porsiaon. Adora sopinatolas hatani debata, jumolo hita martangian. Debata Jehovah para siruana sumuru molate di pasa ruana Tuhan desin roham. Lain disirai hatam hami, uka maroh do pikiran nami. Asa mangula marparbui hatam di bagasat Yesus kesumatanya kami asir roham sama roham. Amin. Hatan di debata dihita di hari Senin tanggal 20 Juni 2020 natar surat di Markus bidusia ayat 40 sada sonom maridok di sini. Ai nasi tongdo hata kot Tuhamu. Napai lupon aek satahu Tuhamu di bagasan guarhu ala Kristus napunahamu dang namago ubani ido anggo sahana. Dihita ke rumah saha porseaon ulaon ni Yesus sada ima ulaon para sini rohaon mangurubi akadongan nabogos mangurubi akazolma namangido akapangurubion sianibana marhite aka hahurangan ni solmai marhite aka namasa marhite aka parsahito dok raga makana asing jalaido sasitongna nanidokna marhite turpukon nasa napainupon satahu Tuhamu di bagasa guarhu ala Kristus napunamu tang mago ubani napainupon satahu labatanna namangurupi arong solidaritas para sini rohau tu akadonga colma jalaido sasitongna nani harapon marhitiak ngoluton songon halak Kristen molarong di batutu liong matu akadongan na makarekoton urupa matutu ibana ai ido parbue ni hapor syotai ido parbue ni holongi sasitongna jadi lo didok Yesus nasa nabi nahemu sada senanggiku na metina tu haudo nabi nahemi didok Matius 25 ayat 40 alani do dihita saluhukna ido sasitongna ulau ni jala bolo tabereng pakko basioni songonaka mangurupi dongan napugos ido sasitongna di mulani turpukon sian ayat 30 walu tabereng sahalak na pamalupon namar sahid marhite guarni Tuhan Yesus Kristus ima sada ulau para sinrohau jaladak si orani jalaido sasitongna naneng patudu honopton marhite aka ulau para siniroha alanido sita salu nakarong asa porsiaon lasonido mangurupi aka pangula ni huria marhite aka na pararato barita nauli ido napainupon aek satau Tuhamu di bagasa kuar na tuau duwe alani dang mago upani dang mago upani sol mana mangurupi dang mago po aka ulau nadinggan itu do kata ni tu kata ingot tamu dang mago po akana tabani akana dinggani di ujung na manggotil lo ita di ujung na dia ke parbue ni ulau ta mungkin dang dapot tita siya dong atol maalay upani dapot tita siyan Tuhanido siya debata dapot tita upani aka ulauta pangurupiota marhiti aka barita nauli marhiti aka parasini rohau di tonga-tonga ning uluta jalaido nanek patal dapada ridau jalaido aka damang denang doa sahabat di dok buku detai nomor 202 ayat 3 Mulotai dedongata nasai marukil toto unang pasom usai susah tu guru piato nungara de kesunangan di surgoi unang adong nanggosada na super jambar di situ guru bimato dongani jala tayo ma adong do gue niak ka ulo tanadingani dapot kita
Lebih mungkin dohono ni son mak dang marlapatan alai taulahu taguguhum sotu madele hita sotu semuru hita mangulahu nakadaringgan mangurupi akapakko basio do ragam nasi do takaparasnya ruhawan tongma haliri songat nih mengalir di bagasan itu ini kata makuhan hita maparbuhui hita taulahu mauloni di bagasan iya seniroha jala tahingok adombo ubani sian amin matayang ilo Tuhan dirok hatam nuaing ditikon na painuk pun satahu tunasida marhite warmu dapat upadui siakko lasoni mangulu nami Tuhan molo huru pihami molo hubai kami akan adingkan marhite ulon para sinerhan marhite ulon akabar barita nauli jalaido na naik siulau nami di bagasan nami asiroham Tuhan manotong mai hulau kami bagasan nami tong ramoti hami Tuhan perbugui hami asa onang madili hami asa totong mahami mangulahu para siohaw atau saat di mahami Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami asiroham sapang lo menuha amin. Horse mulai